dire sa gilid. Hindi ko lang roundabout. Itong anong tangag durian nga dako doy. Wow, very nice. Tapos dito sa mga hotel diri nga dito. Katong kayong David na yung Queensland. Oo, lagi PS ah. Uy, open na sa diyata na. Ay, kani yung sani, aning... E-Mars. wala pangit pa man. There, wow. Tumalag to. Mommy, it's you. Island. Ocean. Oh, wow. Ocean. We are in... Sabihin mo muna na, hi, I'm Sia. Hi. Welcome Hi to everyone. My name is Sia Laagan. Welcome to my vlog. Ito na si, dati. Ay, sarap tinub. Wala may atiman. Wow. Wow. Say hi guys. Hi guys. Welcome to my vlog. Welcome to the club. I am Sia Laagan. Look, we are in Coastal Road. Unasan. Unas. Ito yung restaurant yan na mangrove. Pangit? Lami. Amo na siya. Lami. Wapo mo yung mga aesthetics ito lang. Dugay kay mo ang mag-serve. May lami. May pagkaon. Ito yun ha? Medyo pa. Buwing. Oh, there. Ang tulay. Kita niya sa Isa po di Malagos. Homegrown. Park. Nice po doon. Oh, hindi man nagpakita si Mount Apo. Wala, shy. Nakacover man sa Morning. sayo sa buntag. Dahil Apo. This is Coastal Road. Very nice. The longest coastal road in Mindanao. Ayun, kita dito sa diversion. Wow. Talumok. Wow. Wow. Look at the ocean. Laos sila ka dito. Dito tamagi. Natumoy. Look at the ocean. Wow. Nayahay ka ay mag-travel na rin oh. May traffic. Right naka expressway. Wow. Very nice. Limpyo kaayo ang dalan. Laos ito. Yung mga restaurant. Wow. Tayo na ito tanawan yung mga balay-balay din sa gilid. Oy. Ay, sure kaayo. Ganda.
Samal. Dalian na lang. Ano na lang. Mahuman po ang bridge. Samal. Kahit mag-decide si Inday, maligo tayong dagat. Dali na na Inday. Decide like atukuan. Samal na yan. Dali na. Prepare na po nila ng agit na building nila. There's your playground, guys. Oh, wow. Playground. Hindi na matakotot nagbakta sa una. Playground. Ingat tayo, I've been there. You've been there? Been there. A lot. Seesaw. Yeah, you see so. Go make a playground. There, ganda ng playground. And another one here. Ayun, nasa Another parking area playground. dito. Kung pagkasot lang. Sa parking area, mingaw. Layo pag pagtasod. Playground. Yeah, another playground. Another playground. You want to play there? You've been there many times naman. Pag nandito si Kuya Erin, pasya natin Kuya Erin. Mag-jog na, mag-jog. Yay!